Je recommande à mes enfants, à mes amis et à toute la famille de ne jamais abandonner ma femme. Autant tu as été fier d'être notre grand-mère, autant nous sommes fiers d'être tes petits-fils. Mais au fait, monsieur et madame Bayemi devinrent les vrais parents et grands-parents de leurs petits-fils, dans toute la mesure de leur tendresse. Célébrons la vie de Madame Veuve. Mais parmi mes je suis mieux placé pour vous parler de la vie. J'ai vécu mon temps, Dieu a voulu que je m'en aille. Nyangwame, voilà poème, au singanimba, au nun bambou. Christina mama kwedi. La voix en maillé, metama, olkae, dorete, pourae, maillé, metama, loke, hey, maillé, belo, ni misme, ou maillé, beni, boyo, sona, ou ni barmele, merquel, ni be. Bye.
devant ce microphone pour te dire que Cécile, pour moi la cloche sonne. Maintenant que je sais que je n'ai plus personne, j'ai la folle impression que la vie m'abandonne. Et comme une mère qui perd son fils, ton départ m'attriste. J'ai l'impression d'être sur un crucifix. Dans mon cœur, la douleur persiste. Je connais une passion semblable à celle du Christ. Des larmes envahissent mes yeux, je ne peux les contenir. Tes proches pleurent autour de moi, je ne peux les retenir. Je veux que tu me dises que sera mon avenir. Parce que grand-mère, t'as toujours été la clé de mon devenir. Tu ne t'es ni une légende, ni une sainte. Tu étais juste une femme très humble. Une femme que l'amour avait choisie pour temple. Afin, grand-mère, que tu nous serves d'exemple. You have gone without saying a word, said a word. You've gone without saying goodbye. Didn't say goodbye. But in my heart, you will stay. You will stay. Don't forget. Tu aurais certainement voulu que je sois plus fort. Désolé Cécile, je crois que j'ai fait tous les efforts. J'ai assez de courage pour affronter cette réalité, mais pas vraiment assez de force pour la supporter. On dirait que la douleur se réincarne en moi, qu'elle grandit et très vite s'empare de moi. Ce que j'éprouve, il m'est difficile d'en parler. Attends une fois là-bas, je crois que je pourrais te le révéler. Grand-mère, écoute, j'ai plus de rêve. L'heure est grave et j'ai grand besoin de comprendre ce qui m'arrive. J'ai voulu prier Gabriel, te dis que j'arrive, de te préciser que je suis encore de l'autre côté de la rive. Mais t'inquiète, je ne plongerai pas dans l'errance, car j'ai déjà tendu la main à l'espérance. Elle m'a dit que je n'ai aucune raison d'avoir peur, aucune raison valable de précipiter mon départ. You have gone without saying a word, never said a word. You've gone without saying goodbye. Goodbye. In my heart. L'Éternel conduit toutes ces cérémonies et donner à chacun de regagner le je sois sans heurts. Dispose nos cœurs à l'écoute de ta parole, toi qui es miséricordieux. Réponds favorablement à nos cris par ta bonté, par ta miséricorde et par ta vertu puissante. Telles sont les grâces que nous te demandons au nom de ton Fils Jésus, notre Seigneur, à qui soit gloire, honneur et puissance au siècle des siècles. J'essaierai de mettre en pratique ton plus grand souhait, à savoir faire régner l'esprit d'amour autour de moi. Pour moi, t'étais la preuve vivante, la puissance, la mort. Pour cela, sache que je t'aimerai pour toujours. Sois fier de toi, sois fier de ton œuvre. Va en paix, grand-mère, et salue les anges de ma part. You have gone without saying your word. Never said goodbye. In my heart.
des obsèques de Maman Augustine, la servante du Seigneur, la grâce, la miséricorde et la foi vous soient abondamment multipliées au nom de Jésus, le premier-né d'entre les morts. Levons-nous pour adorer le Seigneur. Il me conduit dans le sentier de la justice à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table en face de mes adversaires. Tu ointures ma tête et ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie et j'habiterai dans la maison de l'Éternel. Pas vraiment des fantômes, mais leur absence est tellement forte qu'elle crée en nous une présence qui nous rend faibles ou nous supporte. C'est ceux qu'on a aimés qui créent un vide presque tangible, car l'amour qu'on leur donnait est orphelin et cherche une cible. Pour certains, on le savait, on s'était préparé au pire, mais d'autres ont disparu d'un seul coup sans prévenir. On leur a pas dit au revoir, ils sont partis sans notre accord, car la mort a ses raisons que notre raison ignore. Alors on s'est regroupé d'un réconfort utopiste. À plusieurs on est plus fort mais on n'est pas moins triste. C'est seul qu'on fait son deuil car on est seul quand on ressent. On apprivoise la douleur et la présence de nos absents. Nos absents sont toujours là, à l'esprit, dans nos souvenirs. Sur ce film de vacances, sur ces photos pleines de sourires. Nos absents nous entourent et resteront à nos côtés. Ils reprennent vie dans nos rêves, comme si de rien n'était. Rassure face à la souffrance qui nous serre le cou, en se disant que là où ils sont, ils ont sûrement moins mal que nous. Alors on marche, on rit, on chante, mais leur ombre demeure dans un coin de nos cerveaux, dans un coin de notre bonheur. Nous on a des projets, on dessine nos lendemains, on décide du chemin, on regarde l'avenir entre nos mains. Et au cœur de l'action, dans nos victoires ou nos enfers, on imagine de temps en temps que nos absents nous voient faire. Chaque vie est un miracle, mais le final est énervant. Je suis bien renseigné, on n'en sortira pas vivant. Il faut apprendre à l'accepter pour essayer de vieillir heureux. Mais chaque année nos absents sont un petit peu plus nombreux. Chaque nouvelle disparition transforme nos cœurs en dentelles. Mais le temps passe et les douleurs vives deviennent pastelles. Ce temps qui pour une fois est un véritable allié. Chaque heure passée est une pommade. Il en faudra des milliers. Les morts, les disparus, je n'en parle pas beaucoup. Alors j'écris sur eux, je titille mes sujets tabous. Ce grand mystère qui nous attend, notre ultime point commun à tous, qui fait qu'on court après la vie, sachant que la mort est à nos trousses. Pas vraiment des fantômes, mais leur absence est tellement forte qu'elle crée en nous une présence qui nous rend faibles ou nous supporte. C'est ceux qu'on a aimés qui créent un vide presque infini, qu'inspirent des textes premier degré. Faut dire que la mort manque d'ironie. Ipang mirla minibil wong mantung Augusta bayemi diraini di maliem hawar tub cimbi dem lakil kurul jong ingkuden iriswe indibil wong angwer wish
dimil wangu mere ontibeligi loki berete gane yinye ikere mama lam ne mama be mama sona mantarbe treningi amwel wish diyem he gwe ha yon konango yon leji joni terbene luha imama lam ne ne treningi enyu bongle pon mai ganye tubu ayo banyambe mor wish dilebi ki imbiga yo sona Ibane mubi imre mama lama masuna abu gwele hana isi Inyu bongle gira osuna rintu usmo Yida ye ikunene nengira osuna kiri ningyes Inyu le mukiri mama Yengu ndete henye Yehuva nyambe ngorwis dije mhewe Lewe mrele kende msuwa ne mamu masuna kiku mburul Mburul ya kanu kiti mnuna malko Buruleka kukua ini ndabli suni pambe chedinge nini Welingi ya mwet Ane mamuma suna tubu mbumi na mbigi hiruwe Inyubongle wenubangane manje mamuma suna Agusta mantu Noi ijulinya betara Noi ijulinya beman Noi ijulinya betokubi Amen Je ne crois pas que tu meurs, je ne crois pas que je pleure, non je n'y crois pas. Je ne crois pas que tu t'en vas dans ce cercueil seul et froid, non je n'y crois pas. Car je crois que tu es là, que tu marches auprès de moi, oui ça j'y crois. Je crois bien que tu restes à côté dans l'autre pièce. Oh oui, ça j'y crois. Je ne crois pas à l'enfer de te voir là sous la terre. Non, je n'y crois pas. Je ne crois pas au silence, à la peur ou à l'absence. Non, je n'y crois pas. Mais je crois que tu es là, dans mon cœur, au fond de moi. Oui, ça j'y crois. Mais je crois que tu me serres comme tu me serrais hier. Oui, ça j'y crois. Oui, je crois que tu m'embrasses, que personne ne te remplace. Oui, ça j'y crois. Je croirai pour toujours tant qu'il reste de l'amour. Oui, crois-moi. Je ne crois pas à moi.